Sevgili Hilvanlılar, sokağa çıkma yasasını ihlal edenlere Hıfzı Sıhha Kanunu'nun 282. maddesine istinaden 3186 TL idari para cezası uygulanacaktır. Fırına herhangi bir vatandaşımız gelmeyecektir. Min jî bi te bin? Ata. Avra çarşî na. Tamam diya min e. Emrek we bû em emrê we din. Tamam. Hadi hadi berahatî. Amin. Ümmet Muhammed giyar inşallah. Yardımcı giyar. Emo tut o o atımı home. Bak Amerika. Tamam Cemal. Amanı dest nake. Allah şuna mesela. لا خالي الولد جواب بناولا يونس دوري فريق انا نو نو برنوش ما تنكون ما تونتوني منه ونو Sokağa çıkma yasağı ya. هريدي Abi ünlü kan Yunus var فرني مري كل بعثور ناو ديه. هو بيقول ابو جوارة كيف بك؟ لا فرنا. هذه الرسك. هذه الرسك. انا ما خاطي بال خالي بنت نخاش ما خاش ناوي. إن شاء الله. صار خدي تتو يا ودي الركب أمة محمد أمة حبيبي. باش تنك هاري çarşı marşı zani. İlo suva تنك هاري yasağı. Atı bas umra bigi ilo suva pe idare ki. Dua. Nakadi tafis ne inşallah. أمة محمد آل إيمان آل بسلمان كسينة آمين، آمين. برا كرم باخم دين. يا رب.